Grace and peace, brothers and sisters in the Lord. Minsan, bendisyonan manen nga kagiit, may sa tayo. Indeed, nakabaybayag nga hantay yung review, and ito pa na-present tayo, glad na may sa kaya si kakarakad, and ito nga oras kakabsat, hindi mo manen pagtutungtungan, isasabit ni Diyos, bago message nga indan kanya tayo ni brother tayo na Romel Catano iti Merkulas. So, praise the Lord. Welcome kakabsat ko in Kristo sa ating kadetong topic. Sige. So, mabirukan tayo, text ko tayo kakabsat sa 1, 14, 15, 21, kung ano dyan, tuloy ni Jesus, tinagsaon, ayat tentak, tungkalin nyo, di biling ko, tinawat yung mga tungkal ka, di biling ko, ito ti agayat kanya. Agayat kanya, ayatan to ti ama. Ayatan to met ken agparangat to ken. Sakbay tayo nga rod, kakabsat, kayo kung tuloy dating aramid, ayabak mga rod, iti kapsat tayo, ni Brother Christian, tayo daluan na tayo. Brother Christian? Kararag tayo kaabsat, gumit tayo dating aramid tayo iti ako. Dumok tayo. O Diyos nga man nakabalin, pagyamanan da ka apo iti kinaimbag mo iti nagbabaitan ni itang rabii. Naramid dating agundaway tap ng tikasta, may mimanen adalen lagi sasaong, kaya nag-learn kadagiti balitukan nga sasaong, at ng tikasta kata kami, amin kita grow. Iti taapo dawaten mi, iti panangidalan ti Espiritu Santo, iti tumugal may sakada kami, nang nangruna apo nga makisarita ka, iti personalan, testament apo nga ikana kami iti kinasirip, ken testament nga i-commit mi kan ka, Lord, ti internet connection mi, manibot iti panagrugina, gingga nga malpas, ito yung internet connection mi ket natintas, awan iti palyana. And Lord, i-commit mi kan ka, dito yung aramid mi, si kalaeng ti maidaydayaw, kaya maitantanong. Dito yung rutin kami dawaten, manipot itinagan niya po ni Yesu Cristo. Amen. Amen. So praise the Lord, kapsat a Christian,
kararag o pang opening prayer itangar nga oras kakabsat inakadawagan digiti makadwa tayo digiti panelist tayo kada iting topic review tayo iti umuna nga awagan iti nagkararag itatay iso nagatagaban na kakabsat ket may summit nga natibker nga soldado iti Apo suna ni Brother Christian. Okay. Praise the Lord, kabsat. Nimbag nga rabi itay amin. Alakman dati nga nga gundaway nga imbitaran digiti kontakto. Di kontakto nga DJ Master's Lord ni Brad Robin Zuniga. Robin maki-join kan, and at the same time let's learn from God the truth of our new relationship kanya na kasama ka absat digiti kakabsat ko ijay wenno kampagyak wenno members ti pamilya ki Jebana. Stay tuned kabsat, learn tayo amin para iti Apo. So God bless kabsat. Praise the Lord. Praise the Lord, brother. Okay, ti sumaro no nga panelist tayo. Iso na kat may nga ina. Trabaho iso na sa Jepil Rice Batak. Enak nga rod ayabanen ni Sis Jessica Solero. Sis Jessica. So, naimbag nga rabi tayo amin kabsat. Na danunan man ang dating rabi ti Sabado ket sang kamay sa ta kadi nga agdingog ken sang kamay sa tayo nga agadal kadagiti sa saon ni Apo. So, stay tuned ket aging kana nga malpas dating nga tarit mo tayo. Praise the Lord, sister. Okay. Isumaro nung nga panelist tayo. Iso nagatagapidig. Iso nagatagugubra sa JPL Rights patakmet lang. And may isa nga natibker met lang nga sumursurot. Natibker iti pamati na kan ni Apo tayong Yesu Kristo. Nakatayban ni Brother Lawrence Tomas. Okay, so praise the Lord, Brad Lawrence. Sige, intay nga rod pagtutungtungan iti sa iti Diyos kakabsat napaulwan isuna iti panagduras iti ayat ken panagtulog ken ni Apo tayo nga Hesu Kristo. So excited kayo yung kakabsat or siya ka-excited nak iti revelation ni Apo tayo Diyos kadigiti kakabsat tayo. Digiti panelist tayo. Intay nga rin iti umuna nga punto tayo kakabsat. Kas may saan na mati. Anya kadi iti basis mo or baseham iti panagayat ken panagtulnog mo kini Apo tayo nga Hesu Kristo. Sige, kakabsat inak nga rod awagan ni Brother Christian Mark Kalipdan. Iso na ti mangirugi. Brother Christian? Okay, kabsat, praise the Lord. Kanyak iti dating punto, muna nga punto, ako nana, kas may saan na mati, anya kadi iti basis mo, iti panagayat, ken panagtulmog mo, ken Hesu Kristo. So, muna amin kabsat, bayat ti inak panagtulnog ken Hesu Kristo, ken panangayat kanya na, dilaing basis ko ket isu iti sasauna. When adu nakitaek kumbaga kas may samot nga naggraduaren iti kolehiyo. So adu dagiti mabalin nga sao nga gapo iti lubong kumbaga kas may isa nga naggraduaren iti kolehiyo ket saan pay nga naka-board kuma iti nakapasa iti board.
So ato digiti ano ah, ibagada mga tilubong nga apeha nga kastoy ti aramidom kastoy ngem kanyak itat tanggap sat nga dan kanyak ni Kristo tinaldaw-aldaw nga panagbiag ko saan nagdapat nga ag decision no ana digiti kat ko nga aramidom ti biag ko masapol nga umuna no talaga nga ni ti saon niya so Kristo iti basehan ko iti naldaw-aldaw masapol nga human ko muna ken Hesus Kristo nagiti aramidem nang nangruna iti panang surot iti pagayatan na kasi tinaldaw-aldaw kasap no iti inak pa nagsurot kanya na saan laeng met nga haan nga own ko dapat iti own understanding ko own ko lang sarsarita is wano sao iti masapol nga inak isao no di ka di narod bayat iinak pa nang dalan ka digiti tao nga in ted kanyak kumbaga tinaldaw-aldaw ang sa iso nga kasapulan nga di sa una digiti instruction na tinaldaw-aldaw agtalina et iti puso tapnon di kastaket maayat ko iso na when masurot ko iti pagayatan na so DJ Gabsat ti inak maibaga iti dating punto. Praise the Lord. Praise the Lord, Brother Christian. Pudno unay nga ti pasehan tayo kakabsat ket deti sa uti Dios akas kinuna ni kabsat tayo Christian. Sige kakabsat inak mangarod awagan iti sumaruno nga mang-share iti revelation ni God kanya na ni Sister Jessica. Sis Jessica? Sakmat ka kabsat kat ano. Number one kat DJ faith. Kasi kun DJ buyugan ti panang patibker baba di ti panang basa ti sasauni apo. Kasi numan pay nabatad ti bagbagat ti Dios kanyak. No han kumot katyon haang kumot lang maiyaramid iti panagbiag ko. So kang rangrunaan na nga talaga kete adaanak iti pamati kan kuana. Kasi ureman wan nagado ti madingdingog, nagadot maadal, katunggal iti panagmi-meeting, ti fellowship, kada kastoy nga taripnong, no awan mo iti pamatik, napudpud no tingkwan na hang kumot lang nga mai-apply, no haan kumot lang maaramid dagiti ipagpagana kanyak. So, dayay pamati nga buyugan iti panagadal kadagiti sasaon niya ako. Ket isu dayjay ti pangibasara no apay nga dayjay maaramid ko nga aramid surutet dagiti pagayatan. So dayjay lang met kanyak Brad. Praise the Lord. Okay. Pinagadal nga buyugan iti pamati. Pamati nga iso ti mangiturong kanya tayo iti pagayatan iti Dios. Praise the Lord. Sis Jessica, ken itang oras na kadayaban ni Brad Lawrence. Brad Lawrence? Magagdakmat lang kaya? Yes, bro. Yes. Praise the Lord. Sige. Kanyak ba't DJ, with regards ka dito, ano ti basis ko kadi panagayat kin panagtulnog ko kani Hesus Kristo is DJ nga talaga word na kasi klaro mo ti bagbaga na DJ sa unang dating word na dik mariro ijay Timothy nga ket mang train kanya ti talaga tapos agbaling effective nga mangubra di pagayatan ni God. And kanya kasano ba DJ love? Kasano kang ma-learn talaga DJ agayat ken agtulnog ken ni Christ. Is babaen nga talaga kadito sa una no kasanok bang adadalan detoy. Kasi clear mo ibagbaga na DJ ibagbaga na ng Christ DJ John
and even ij meditation dito tibigat ij Thessalonians that Christ taught us how to love. Isurat ng isuro mismo kanya tayo isong babaan ka dagiti sa una. So dati nga talaga itagbalin nga basis ko. DJ kanyak ko ya. Praise the Lord. Nukit kita antay iti anana deti umuna nga question tayo kakabsat ket deti sa u iti Dios iti basehan tayo iti panagtulnog ken panagayat tayo kanya po tayo nga Hesu Kristo. So praise the Lord kakabsat ko ken ni Kristo. Itangar nga oras intayo iti may kadwa nga punto tayo, may kadwa nga question. Kuna na itoy anya ti importansya iti panang salimetmet iti sasao ni Hesu Kristo panang salimetmet kakabsat ket panang tengel anya dagiti dapat nga ubraen tapno umuneg pay iti panakaawat iti sasao ni Hesu Kristo. So praise the Lord, nagpintas dati question kakabsat no kasano tayo nga salimetmeten sa uti Dios inakard ayban ni Sis Jessica. Sis Jessica? Kakabsat kat ano. Nung kasano ka sa limot-mutan di sa una ako kat tejay nga isa puso talaga. Kasi itinal daw aldaw nga panagdiag tayo kat ana adu dagiti pasamak nga haan nga mapakpakadaan ngano daddo mako isuti mangitibkol kada tayo. Ngum no napintas ti panang salimot mo tayo iti panang salimot mo ko panang kuma iti sasaon ni ako kat di nga ada kalasag ko kasi ti sasaon ni ako isuti numero 1 nga kalasag ti maysa nga mamatiking kuana biit no anyaman nga sitwasyon no dagiti sasao ni apo ket na ipaganetget iti puso ken panunot ko awan na ket ko sawon ket hanak no panganalaka nga dejay maitibkol kadagiti suliso hanak no panganalaka nga matnag iti palabog so nasken unay nga iti inaldaw aldaw ket dejay ba patid keren babaen iti panagadal hanlang nga panagadal no diket ma-internalize nga talaga iti panunot ken puso ti balikas ni Apo tapnon no adaman problema nga sumambay at dati pangalan tayo iti pigsa tayo pangalak ti pigsak nga mangsaranget dagiti nga problema kasi ni man gati amin akin control ti amin so no nauneg ti panangadal ko kadagiti sasaon na kahit nasawon nauneg met iti pamatikin ko na kaya nasawon hanak kaskari nga matumba so tinaldaw aldaw masapul talaga nga dijay salimot-mutan salwadan nga haan nga maitaray tapnon dejay no iti tunggal problema ket adda mangtulong kanyak nga mangsulbad deti. So dejay lang kanyak kakabsat. Praise the Lord. Sis Jessica. Udno na iya kakabsat nga masapul nga nauneg iti panakaawat ken panangadal tayo iti sasa iti Dios akas maysa nga kayo no nauneg iti ramot na ti kayo narigat nga maiangin ore anyapay nga bagyo iti tumteng. Praise the Lord, sister. Ita nga oras kakabsat inak mga rod ayaban iti sumaruno nga mang-share ti revelation na ni Brad Lawrence. Brad Lawrence. So, praise the Lord kakabsat. Importante nga talaga ti pinang salimetmet iti sasaot ni Hesu Kristo. So malagi pyo DJ word hand. Malagi mo yung word hand. Listen, read, study, memorize, meditate, apply. So no kasi nga talaga iti pinang grip ko ka DJ word ni God haan nga kaskari nga maagaw iti kabusor
Kasi DJ usually iti ubraan na eh. Adda di temptation nga ha mo nga hang hangkong igaban niya na lang yung word na, and then later on haan nga agbalin niya okay. Kit kita nga talaga no kasanok nga umuneg pwede pa nakaawat ko ti sasaon ni God kit i-apply ko nga talaga. Kasi lang iti pinagbasa amo tayo di kita theory, di kita nakatato nga law, di ba iti for example ket ada lecture ada iti laboratory apay because no ana DJ insuro da makitam nga talaga DJ application na. So kasi ano iti ah di ano kasanok nga mapauneg ti panakaawat ko ti sasaon ni Jesus Christ. Kasi at DJ ko na EJ ja ko na ni Christ, you do not understand now what I am doing but later ma-understand ko. Di ada di kita words na nga talaga kas lang agbalin nga vague no duma but through meditation and through trust in him i-apply and then di maawatan nga talaga no apay nga kasi ti bagbagana. And may sapay nga kasanok nga umuneg ti panakaawat ko kasanok nga talaga nga masalimot-mutan kit is to also teach to others ditoy nga word ni God tapos iti kasta ket di iti pagbilbilwak ra di teachers iti nga di iti lessons nga ma-retain kanya da kasi kanayon da nga isursuro. So kanyak met kasjay no kanayon ko met isursuro di word ni God i-apply ko haan nga mapukaw nga talaga kanya. Di kanyak kuya. Praise the Lord. Sige, tinaawatak sa i-share ni Brad Lawrence ket constant application ka DJ sa o iti Dios. Nagpintas kakapsat. Okay, iti maudi nga man-share iti thoughts na kakapsat ket ni Brad Christian. Brad Christian. Yes, God, kabsat. Nakita ko dito kabsat, apay nga naka-importante di pa nang salimet-met iti saon ni Apo Diyos. Iti panagbiag ko, itinaldaw-aldaw. Kasi itinaldaw-aldaw, daily, kumbaga battle, ti spiritual. Ni Satanas ket addakan kanayon nga propose when adda kanayon digiti challenges adda digiti everyday adda digiti mabalin nga test iti panagbiag no amin saan nga fix o no naka nasal haan ko sa limet-metan iti saon ni Apo Dios no awan ti saon ti Dios nga igamak sal salimet-metat nalakanak lang maguyugoy nalaka lang masyeken nalaka lang mayaw awan kumbaga kasi awan nga rod iti saon ni Apo Dios ngem detoy nakapatpatay nga mapasamak kanyak nga detoy dapat iti masapol nga maaramid iti inaldaw-aldaw nga panagbiag ko kasi ito nga talaga ngano ti inaldaw-aldaw nga inak isusurot ken Jesucristo dayjay sa una iti mangidalan kanyak mangisuro kanyak no ana digiti dapat nga aramidek daman iti challenge ko diya agistan just i-recall DJ word ni God isu dapat iti umunang pagkamangak isu ti umunang inak biruken nga saan nga ag-focus kadagiti anyaman nga mapaspasamak o anyaman nga sitwasyon kuma nga mabalin nga mangburibur kuno mang istorbo kuma iti
inaldaw-aldaw nga panakipagrelasyon ko kanya Hesus Kristo panang surot kanya na. So kuna na dito anya dagiti dapat nga obraen tapno umunek pay iti panakaawat iti sao ni Hesus Kristo. Ito yung absat sa laing nga talaga nga agpatingga nga di sa una adda iti puso adda iti panunot no di ket masapol nga i-apply. Wen nalakalang nga ibaga nalakalang ti agsao kumbaga nalakalang iti kung dito yung minsan iti challenge mo kanya nga masapol nga talaga gamin nga damor nga og ubraem ti maysa nga banag ug ubraem iti sao ni Apo Dios ije nga talaga nga maamam na sa sinusuna. The same time adda DJ pamati nga panangi nga buyugan na DJ panangaramid when di pamati nga ken Hesus Kristo nga the more nga i-apply the word na hanmat nga dapat hanmat nga agpatingga nga apply lang nga aramiden lang but damot DJ disdeserve puso nga which is true faith mapasamak DJ. So pinaka-challenge dito nga talaga is DJ how to lead people to Christ. So yun yung demot nga no haanak nga agsardeng nga sumurot ano iti nga suruton iti pagayatan na ije nga i-reveal ni Christ sa sinyo iso na iti panagbiag ko. So DJ lang ka sa Praise the Lord. Brad Christian, pudno una nga the more we apply, the more we obey Jesus, the more we nga ma-understand tayo DJ word na kan DJ will na. So praise the Lord. Isang bagsak naman para sa Panginoon. Okay, nasa pangatlong punto na tayo. Dati may katlong questionan kakabsat. Ito may katlong question. Kaya't mo kadi ang makita iti dayag kang presensya ni Hesus Kristo iti biag mo. Anya digiti bambanag nga ubraem tapno makitam iti dayag ken presensya ni Hesus Kristo iti inaldaw nga panagbiag mo. Praise the Lord. So kasano nga rod? Kaya't mo ba kasano Brad Lawrence? So, di kasalap nga makita iti dayag ken presensya. Kahit mo kadi ang makita iti dayag ken presensya ni Hesus Kristo iti biag mo. Kaya't po kasanok bang obraan detoy kasanok bang ma-experience ana ba iti alabat masakol ko nga obraan tapos ma-experience ko detoy. Di ba? Di pinag trust and obey sa Panginoon. Kaya pag agtalik ka kadigiti ipagbaga na kanya agtalik ka nga talagang di ba digiti words na are true the words na iso nga talaga iti magpapik sa kanya nga mangobra digiti DJ kasi kasanok nga makita iti dayag na no ada iti unbelief kanya kasi he is not pleased if I have this unbelief and DJ obedience nga based on Christ digiti ipagbagana kasi adda kami gundaway nga pag-obey by my own preference which is not obedience at all. Ito nga kita DJ iti naka-importante ka dito tapos makita ka talaga how God works, how tapos ma-experience ko talaga dayag yung presensya na is to trust and obey all the time. DJ kanya ko MJ. Praise the Lord, brother. Pudno aya kakabsat nga iti may nga tao nga adan belief kada den entertain na nga sin ket di nanto pulos makita iti dayag iti Dios iti panagbiag na. Praise the Lord, brother. And ita nga oras inakarod ayaban ni brother Christian. Brother Christian. Sige ka sat kanyak mat iti daytoy
When kaya't ko nga makita actually makasano iti panagtrabaho idayag ni Kristo iti biyag ko makasano iti panagtrabaho na nananay iti panagbiag ko nga makita di power na kumbaga iti panagbiag ko na-remind na nga talaga nga apay nga maminsan haan nga makita iti panakabalin ti Dios natural nga panakabalin ti Dios iti biyag ko kumbaga minsan gayam gusto Diego na ni ko MJ itatay kali iti panunutek nga once nga I am entertaining even basit lang nga same iti heart ko basit lang nga basol kumbaga haan pulos nga ag-work ni God even basic lang di pa obra na kumbaga iti life ko nga as I obey Him haan nga makita di dayag na kaapay adda iti mang sagabal nga umuna launay talaga kat I need to live a holy life. So the word that they begot, the second Thessalonians or first Thessalonians chapter 4, that indeed God created us to live a holy life, not to be impure, but to be holy. Itinaldaw-aldaw. So, dijay anya dagiti banbanag mo obra entat na makita ti dayaken presensya ni Hesus Kristo itinaldaw-aldaw nga panagbiag mo. So, dito na yung naklanggaw sa ti dapat natural nga talaga nga aramide is that to follow the Lord. Ana di kuman na mas believe it and do it without any hesitation, without any rejection or retaliation. Though may isa namin naman minsan no aping nga saan nga agad-agad nga response iti word ni God because day iti kahaalon di ba di makita iti self yun saan dapat I should live by faith I should live to trust the Lord and by faith nga iso na dapat iti pagtalkag saan nga iti on nga kaya on nga di ba di kababalin ko nudiket di pan nakabalin ti Dios nga iso nga tinaldaw-aldaw haan ko nga haan nga narigat nga aramiden ti pagayatan na kasi iso na mismo iti pagtalkal ka so na ti amok nga makatulong ka na tinaldaw-aldaw ita nga di ko na nagpray ipakita na iti presensya na iti panagbiag ko. So, DJ lang ka, Absat? Suklain maya. Praise the Lord. Brother Christian, very well said. Sige, ita, ibak mga rod ni Sis Jessica. Sis Jessica. So, Sakmat kakabsat kat ana. DJ pinagtulog ken ko na kinaldaw-aldaw. Adaman no pa dadong atay medyo panakarigat no daduma kasi adaman dagitay no daduma ket anan kaslang kuma testing anan mas masapul na kami nga pasaak dagijay kasi mas makita iti kinadayag ti Dios no mapasaak dagijay nga testing kasi ano man timot na biag na may sang Kristiyano ket hanmet nga kanayon nga blessing adamat lata kasi nga ro di ba timot lang gagawin ni eninikot dejay the more nga mas asidig tayo kinigad ket the more met nga dejay itas ni Satan ti pamatay kinigad so dejay ko talaga nabatad nga makita iti glory ni God kunti presensya na iti panagbiag ko no dejay mapasaan dagiti testing kasi nung hangko pasaan kasanog nga ron nga makita ti promise ni God no hangko met pasaan dagiti nga testing so masapul lang at tinaldaw-aldaw ket dejay iti panangsurot kadagiti pagayatan na no man adda ti pakarigatan ket adamot iso na nga mangtulong kanya masapul lang nga dawatet ken kuan na
Kasi timod promise na ket hanak baybayan, hanak ko talawan. So, diyan lang, i-claim lang dagiti promises na tapnon ad pay nga makita ti kinadayag ni Christ iti panagbiag. So, diyan lang kanya kakabsat. Praise the Lord. Sige. Nagpintas nga talaga ya kakabsat. The more agubay tayo, damat talaga nga sufferings ngem ija ngamin nga makita iti dayag iti Dios kada tayo that God is really working in us. Praise the Lord, sis Jessica. Okay, so mga kakabsat, di ito yung nagpipintas nga revelation nga in share itat nga rabii ket inakarad ayabanan ni Brad Christian para iti summary and application tayo kada iti nga mensahe ti Dios. Brad Christian? Praise God, kabsat. So, hintay nang igan no kasano iti aramidan tayo tapnon dumuras tayo iti panagayat ken panagtulnog ken Hesus Kristo. So hintay iti summary na iti nagtutungtungan tayo itat kabsat. Praise the Lord iti biag iti monggal maysa, and I hope nga iti monggal maysa ket naglearn katta ket kunana iti passage tayo di John chapter 14 verses 15 to 21 nga intuloy ni Jesus tinagsao. No ayatendak kunana tungpalan nyo dagiti bilbilin ko. Ti umawat kanyak ken mangtungpal kadagiti bilbilin ko isu iti agayat kanyak. Ti agayat kanyak ayaten na ti amak. Ni amak ayaten to ni amak ayatek to met ken agparangat to ken kuana. Ang gabsat napudpud nung ay ayaten tay nga talaga ni Hesus Kristo. Iti panagbiag tay tinaldaw-aldaw. Saan nga narigat nga suruten iti pagayatan na. When natural laeng i-love tayo digiti instruction na i-love tayo, i-keep tayo iti puso tayo, and at the same time i-apply tayo tinaldaw-aldaw. Tay ito'y nga kunanangar dito nga itong palen nyo digiti bilbilin ko, iparangarang yung ay ayatendak. No ayatendak, itong palen nyo digiti bilbilin ko. Ijay nga panangipakitang napatig nga talaga ni Hesus Kristo. Itibiyag tumunggal maysa. So, kunan natin iso ti agayat kanyak ayaten ni amak ayatek to ken at parangat to ken kuana. Agas ko nang arute ti tumunggal maysa idatay nga saan lang agpatingga nga dijay salsalamit metan tayo iti word ni God na bikat i-apply, and at the same time with faith nga talaga saan lang ubraen nga natural laing nga ubraen nga without faith. Saan kasi without faith we cannot please God. So we are doing aramidan tayo amin nga banag nga ibagbagan ni Apo Dios in instruct na tinaldaw-aldaw nga adaan iti pamati. Ket ita nga di nga maudi nga punto tayo tatay nga makita tayo ito iti dayag na no da saan tayo nga agsarday, saan tayo nga agsardeng nga aramiden iti bilin na iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo. So, kakabsat as an application, let's do it more and more. Kasi nga kunanangarot kabsat DJ tayo tatay passage tayo tatay DIP. So praise God, increasing dapat DJ panagayat tayo kanya na increasing dumakkel dapat. Umuneg DJ relasyon tayo kanya na. Okay, DJ lang kabsat. God bless. Praise the Lord, Brad Christian. With that summary and application, ay wakmang ngarod ni Brad Lawrence that share na kanya tayo itinaimbag nga damag may panggip ko na po tayo nga sa Kristo. Brad Lawrence? Praise the Lord, Kuya MJ. No, sublyanan tayo iti sao ni God, John 14, 15, and 21. No ayatendak, tungpalin nyo dagiti bilbilin ko.
iti umawat ken mangtungpal kadagiti bilbilin ko, isu ti agayat kanyak. Ti agayat kanyak, ayaten to ni amak. Ayatek tumet ket agparangak to ken kuana. Nakit tayo ito'y kakabsat. Ana, makita tayo nga klaro no ana iti basis. Did you love tayo kini Christ? Kasi adagiti mang magkunod adagiti balin ko na ti tao nga ay ayatek met ni love kumot ni Christ malagip kumot ti agkararag sagpaminsan hang kumot malipatan ti agkararag hang kumot nga ah, hang kumot maliwayan iti mapan na simbaan. But actually di ba nga haan nga umanay detoy nga mangipagang adda iti adda iti relationship tayo kini Christ. Di ba? No talagang ay ayatan tayo ni Christ. We should keep masapul nga ikip tayo. Ikip tayo DJ sasauna kasi DJ ba naputol nga min nga talaga dito yung love naputol dito yung relationship tayo kani Christ kapo iti basol so separated ti tao kani Christ and mabalin namot nga ubraan dagito yung haambot nga okay ti relationship na kani Christ so isang masapul nga ma-arrange nga talaga dito nga relationship tayo kani Christ. So yun, nagmadiba nga tamo ti tao kat agub obey but actually haambot gami nga proper ti relationship na kani Christ. Actually nagdakkel ti love ni Christ kanya tayo kasi Romans 5:8 nga while we were still sinners, Christ died for us. Natay isunan para itibasol tayo and masapul tayo ba't nga ipakita di love tayo kanya na ipakita tayo ba't i-appreciate tayo DJ nga inubra na by responding to Him. And kahit na nga agbalin tayo nga agbyag nga may salang tayo ayaten na. Ayaten lang ni Christ kinawan sa bali. Ayaten iso na babaen iti pinangtungpal iti bilin na. Katangarot ti kapsat kayat kay man nga ayaban iti may isang kararag kayat ni Christ nga isubli iti life iyo kanya na haan agub-ubay lang based on your preferences but first is karon tayo ti relationship kanya na sige agkararag tayo gagayam kun kakabsat ket turaden da kaditi nga prayer. Lord God in heaven, aminik o Apo nga nagbiagak iti basol nga haan kang inayat o Apo but tatangarod ng gundaway agrepent nak agbabawi nak kadagitoy nga inubrak agbabawi nak nga haan nak nga nagtulnuking ka tatangarod nga gundaway luktak ngarod ti pusok pastrekek ni Jesucristo iti pinagbiag ko akas Apo ken mangisalahan deti nga o Apo iti dawat ko ket giyaman akpay iti Espiritu Santo nga inted mo kanya tinagan po may Jesus amen. So nga rin kakabsat ituloy tayo nga ron nga ayaten ni Christ babaan iti pinangubay tayo kanya na. God bless you kakabsat. Praise the Lord, Brad Lawrence, kadayt nakaimbag nga damag ni Apo tayo. May panggap ka na po tayo ng Yesu Kristo, may panggap tinagdakkel nga ayat na kada tayo. Tatangarod nga oras, kanito kakabsat, inak nga rod ayaban ni Sis Jessica for the announcements. Sis Jessica?
Okay, so medyo ang kapso-kapsot sa iti net ni Sister Jessica. Sige siya klatan kakabsat. Okay, for our announcements, praise the Lord, tibiyag ti tumunggal may sa kada tayo. Dati lifeline tayo kakabsat every Wednesday. Nag-adjust lang basit iti time 6:15 to 7:15. Let us continually join kakabsat kada iti lifeline tayo tapno mas umunagpay iti panakamamu tayo kunya po tayo ng Jesucristo as well kada iti lifeline topic review as a follow up tapno mas maimaritan tayo kakabsat no ano ba iti di dyan nagbaling nga mensahe na apo Diyos kanya tayo mas maimaritan pay kada iti lifeline topic review babaen kadigiti kakabsat tayo nga mangi-share kadigiti revelations ni God apaman nagdingdingeg da kada iti lifeline tayo ti every Wednesday. And kastapay iti liplipas na ditoy day in prayer and fasting. I encourage everyone nga ag-join kayo kakabsat tapno nga mas umunag pay iti panaka relasyon tayo kun ni apo tayo nga Jesucristo babaen iti personal time with Him. And dati umay nga Freedom in Christ weekend di madipay makaamu ka detoy nga agbuybuya itata mabalin yon nga kontaken digiti leaders yo kakabsat damagen yo no kasano kayong maka-attend kada itoy Freedom in Christ weekend. And tomorrow is our Sunday worship service. Mangrugiso na 8:30 iningana 10 a.m. At the live via Facebook tayo at ken YouTube at pay face to face tayo kakabsat. And ka DJ page tayo iti Facebook ken YouTube mabalin yon nga i-like kakabsat tapno kanayon kayo nga updated. When ken detoy Pisol class every Sunday 1:30 hanggang 2:30 p.m. Diga tinalpas iti FIC. So the usually agat attend ka ditoy kakabsat. And sino excited ka dito kakabsat dati sa leaders development mapasamak dati to May 27 to 31 kada iti Mayo. Praise the Lord nga we pray, let's pray for one another nga tito munggal may sakit. Excited nga agaten kada iti tapno ma-develop tayo pay kakabsat ken di relationship tayo kan ni Christ ket mas umuneg pay ken digit applications tayo adu iti maaramid kada iti mapasama kada iti nga sa leaders development kakabsat. So let us be ready wholeheartedly. Praise the Lord. And deta iti naglipasan kakabsat deti nga aramid tayo. Inakarod ayabanen ni Sis Jessica for our closing prayer. Praise the Lord kakabsat. Tengarod agtamod kat agkararag tayo. Manakabalin nga amami a Diyos. Magyaman kami unay kidati nga kanatong impay mo kada kami kat nakaadal kami manan ako kadagiti sa ulo. Pudno unay Lord nga subadad ni ako ti ayat yung nakadakdakkel nga ayat yung kada kami. Agyaman kami ako iti panagayat yung kada kami kat Lord narod itatangagon daway dawaten mi nasagkangarod ako ti mangtulong kada kami nga mas mapatibker pa ako ti pangmati mi kada kayo tapnon Lord maaramid mi ti agtulog kada kayo ti naldaw-aldaw akas panangipakita mi iti panang panagayat mi kada kayo ken kasamitan Lord tulungan na kami nga ad-adapay nga mapaunod kami kadagiti sa uyo nag-adapay nga salimot nga tanmi dagitoy tapnon ako mas pay nga haan kami nga agkitakit nga agaramid ken tapnon Lord makapagtultuloy kami nga agaramid kadagiti pagayatan mo tatangaron nga gundaway si kaapo ti
agtuloy nga makikada-kada kami si kaapo iti agtuloy nga mangsalwad kada kami dagiti ama ti karkararagni tinagan Yesu Kristo nga pumi. Amen. Praise the Lord, Sister Jessica. Dito nga ro din iti naglipasan iti dito nga aramid tayo kakabsat. See you once again next Saturday for our Lifeline topic review. Okay, kakabsat. Hello. Praise the Lord. Iti biyag iti monggal maysa. God bless you, God bless kakabsat. everyone. God bless everyone. Keep See you. growing.